Jadi natettona. Atau apa nih? Berarti. Nakke tonja tetto konrinne bunga mawar biasa riolo. Iya. Tapi mati mi akarna mami. Jadi Isra apa aja? Perjalanan. Perjalanan di perjalanan siapa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menerima perintah Allah. Masya Allah. Siapa di sini nanti di lapas baru pintar mengaji, siapa? Di sini. Sini. Oh, kasus 365. Kasus 365? Iya. Apa nih kasus 365? Jambret. Apa kena jambret ka iya? Iya aja. Jadi di luar ndak pernah ki, ndak pintar mengaji? Belum tahu. Tapi sekarang sudah pintar mengaji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Mudah-mudahan punna motor ko dia mau jambret ya. Iya, tapi jari bos pajamret ko. Iya. Anjoi mi sigappa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sigampung Allah Ta'ala. Apa njo barasallanna Nabitta? Dai ngasengi. Jago to. Tapi, tanah kero, tanah kero. Kasus apa ki? Istirahat ma kutanang, istirahat ma. Labu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku sehat? Alhamdulillah. Manna tena doi punna to sehat to baji jadi. Cocok mi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Yang kami hormati, yang kami muliakan, kakanda kami sekaligus sebagai orang tua kami, Bapak Kepala Lembaga Pemasyarakatan kelas 2 Maros. Beliau ini sangat luar biasa. Inspirasi buat saya. Seandainya bukan karena beliau, saudara-saudaraku, saya tidak seperti ini. Iya. Ingat, saudara-saudaraku, singkat mangaseng lagi. Saya pernah seperti kalian. Saya 5 tahun 7 bulan, saudara. Jadi punna 3 tahun ji ponis ni, kasus tempe. 5 tahun ji kasus tempe. Sikede juga. Siapa yang 5 tahun? Naik 5 tahun ini, naik 5 tahun. Kasus tempe. Saat tanam ko. Tidak lama ji. Saya jalani 5 tahun 7 bulan. Punna nampe 5 tahun, ponis na ngarrung, cek. Jangan mantu. Tapi bahasa Bugis ki atau bahasa Makassar atau bahasa Indonesia atau bahasa Inggris? Oh, iya, dicampur mi. Iya. Saya. Iya. Jadi sama aja ki saudara-saudara yang dimuliakan Allah. Pada-pada mungkin. Makanya begitu saya ditelepon oleh beliau, "Ustaz, ada waktu tak masuk ke lapas kelas 1 Makassar?" Saya bilang, "Alhamdulillah. Saya punya kesempatan untuk memberikan motivasi kepada saudara-saudara. Bahwa apapun yang kalian lakukan di tempat ini itu mulia." Iya. Kita berada di tempat ini, saudara-saudaraku, itu bukan hina, tapi mulia. Bisa jadi kita lebih mulia hari ini di tempat ini ketimbang dengan orang-orang yang ada di luar sana. Iya. Orang-orang yang ada di luar sana, Saribatang, mungkin pagi ini dia tidak bisa duduk bermajelis taklim seperti dengan kita yang lakukan. Mereka belum tahu pahalanya majelis taklim seperti apa, luar biasa. Ini tuda-tudatta iya essoe, masya Allah, luar biasa appalanna. Apa kata Rasulullah? Appalanna tuda-tudanna ummakku iya ko engkamui maringkalinga nasihat agama. Padai appalanna iya ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Naile bassambayang 1000 rakaanna, nai. Naile bassambayang 1000 rakaanna. Tidak ada. Delapan rakaat saja setengah mati ki. Alhamdulillah. Appalanna tuda-tudatta iya essoe. Pahalanya duduk-duduk kita hari ini mendengarkan nasihat agama, kata Rasulullah, pada iya ko tu massempajang sunna 1000 rakaat. Ini yang sangat luar biasa. Inilah yang membuat kita mulia di tempat ini. Jadi jangan berkecil hati, saudaraku. Jangan sampai kana ki ai tena mo harapang. Tidak. Kalau Allah yang akan menutup aib kita, insya Allah akan diangkat derajat kita oleh Allah. Iya. Unna jama-jamang sala ja, lebba ku jama Saribatang, lebba ngaseng. Iya. Alhamdulillah. Melalui sentuhannya beliau di Karutan Pinrang. Iya. Beliau berikan saya waktu untuk belajar di Rutan Pinrang. Saya bentuk majelis taklim namanya Al-Majlis Al-Maghfirah. Saya bentuk majelis taklim, semua warga binaan yang mau belajar, tapi mari kita kumpul belajar. Waktu itu. Jai mi bobo di perpustakaan. Ada ke perpustakaan di sini? Oh, iya, manfaatkan gitu, saudara. Buka gitu. Insya Allah. Apalagi tempat yang kita tempati ini namanya Babut Taubah. Nah, ingat artinya Babut Taubah. Aga di mana? Ya? Pintu taubat. Di sinilah tempatnya, saudara. Iya. Boleh jadi di luar sana tena ki leba ngaji, tapi rini. Iya. Siapa di sini nanti di lapas baru pintar mengaji, siapa? Di sini. Sini. Masya Allah. Oh, kasus 365. Kasus 365? Iya. Apa nih kasus 365? Jambret. Apa kena jambret ka iya? Iya aja. Oke. Masya Allah. Jadi di luar ndak pernah ki, ndak pintar mengaji? Belum tahu. Tapi sekarang sudah pintar mengaji. Hafal surah Al-Ikhlas? Hafal gare ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Iya, alhamdulillah. Di luar sana mungkin engkau tidak pernah mengaji, wahai adindaku. Tapi di tempat ini dibukakan hidayah oleh Allah. Kau bisa pintar mengaji. Di, mudah-mudahan punna motor ko temo ko jambrek ya. Iya, tapi jari bos pajambrek ko. Iya. Iya. Jadi dia mau ke jambrek ya. Dia mau ke jambrek mana suluk wah. Tapi kau jadi bos nah. Masya Allah. Ini buktinya. Anu de tena naisseng ngaji. Surah Al-Ikhlas saja napala. Iya. Apalagi punna qul huwallahu ahad aja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, babu taubah. Jadi tempat kita ini adalah pintu taubat. Di sinilah tempatnya, wahai saudaraku. Iya. Makanya apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah tidak akan merubah nasib satu kaum. Tena Puang Allah Ta'ala, sekalipun malaikat yang turun mau merubah kita, saudaraku, kalau bukan kita yang akan merubah diri kita. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan merubah nasib satu kaum sebelum mereka merubah dirinya sendiri. Jadi punna teka tenroba kalenta saribattang, namanna Karaeng Allah Ta'ala naumpauangki, namanna malaika ka naumpauangki, ammari-mari mako sabu-sabu. Tapi punna teai katte sadar saribattang, tidak bisa. Ustaz, iya mi hanya ustaz, naka punna tena kungiso ustaz, annekkerekka. Tapi selama ki ditarungku kan tidak nekkere jaki. Ini buktinya bahwa apa istilahnya? Sugesti di besti. Wattunta pantarang kana, weh, nakke punna tena kungiso mate ya, mate ya. Sisagi-sagalinna ditarungku tena jana mate. Artinya kan sugesti. Punna tena ko kaluru, mate, punna tena ko nginung mate ya. Sikalinna ditarungku tena aja. Itu aja mau mate gitu. Ini membuktikan bahwa tidak ji kita yang akan merubah diri kita, wah saudara. Saya alhamdulillah, akkaluru lagi merokok, Pak. Saya punya rokok sebelum di penjara, sebelum masuk seperti di kalian ini, seperti masuk pesantren, Masya Allah, Marlboro merah. Puput tunu. Apalagi ko pura tona ti maccas. Kata Pak Haji itu, ya ko pura ki makkoro. Punna lebo maki accas, ada nyo kaluru ka, Masya Allah. Tapi alhamdulillah saya bisa berhenti merokok, saudaraku, itu di dalam rutan Kabupaten Pinrang. Mau tahu resepnya? Ah, punna eroki mari kaluru. Bangun di tengah malam. Amin? Tania golla-golla, tania. Bangun di tengah malam, sholat sunnah dua rakaat. Sholat sunnah hajat. Apa hajatnya, ya Allah? Saya melaksanakan sholat sunnah hajat ini karena saya ingin berhenti merokok, ya Allah. Punna leba maki assambayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," angkat tangan kita. Sikedde ji paddoanganna. Ceddemi doana. Eh Puang, iya ko kugessa mopi peloi Puang, iya ko suka pole okko rutangnge mi, talani nyawaku Puang. Apai? Apai? Barani ki? Coba ki gere. Sebentar malam, wahai saudaraku. Mulai pada saat itu saya di dalam rutan makkarakae Puang, appanna-appanna ugessa peloe, appammulai makkokkoe Puang e lettu ka mate, appanna-appanna ugessa peloe Puang, alani nyawaku Puang. Masya Allah. Pas besoknya, akana nyo pussau, "Ustaz, engka je kirimangngi melo gi ka pelo makkaraka antara melo sibawa de." Ukana punna nalangngerki Karaeng Allah Taala nyo padoangangko mate. Punna tena ja natarimai, tena ja masalah, tapi punna natarimai. Jadi, stop, stop. Coba-coba ki gare saudaraku. Semua yang kita lakukan yang mungkin yang di luar yang menurut orang itu jahat, coba kita niatkan dalam sholat. Eh, Puang, appanna-appanna ugessa mopi sabu-sabu, eh, Puang. Alani nyawaku, Puang. Tanyakan gare. Ilalang sampaja jetta lao silessurengnge. Iya ko pakkalapa seminu elo pappisau ki de nulle. Paka-PLP mi alena pejabat-pejabat. Tidak akan bisa, saudaraku. Mungkin di sini kita bisa istirahat, tapi kalau kita keluar, tena menjagaiki. Iya. Tapi kalau kita berjanji kepada Allah, tidak ada yang kalah, saudaraku. Di? Jadi, mau maki sinampe? Mau maki sinampe bertang bangi? Iya, mau maki. Eh, Puang, iya ko mappelo mupa kasi baja, Puang. Alani nyawaku, Puang. Idi mane, de nakulle, Puang. Iya. Taniakan mui, insyaallah. Pajaki. Tania to golla-gollai. Tabe, saudara-saudaraku, ipammarimi jo sebu-sebua. Iya, di. Ustaz, makanja sebu-sebu ini gak kan makanja? Iya, ko makanja iya, alenni pale anakmu. Alenni pale benemu. Namakkali cubbu ko je itu. Tapahammu ko je bahasa Ogi? Ode, ode. Oh, sebagian ji. Naikana tena na baji anjo sebu-sebua sos bajiki. Weh, saudaraku. Punna bajiki sereami paeng anatta. Sereami paeng bainetta. Punna kikana baji. Ngapa paeng nucukkung-cukkung punna kemmakanja? Itu artinya tidak bagus, wahai saudaraku. Yang namanya narkoba, saudara-saudaraku, saya masuk itu karena kasus narkoba. Oh, Masya Allah. Makanya saya pintar, apa namanya, memberikan nasihat kepada saudara-saudaraku. Ipammarimi, punna kulle ipammarimi. Tapi dari kita di, oleh di matona kulle, ko meloki paja. Iya. Siksanya, seandainya katte ji sesa, tena apa-apa. Tapi bainenta pudong anatta. Bapak, uangta. Oh, tidak ada uang, nah, tidak ada uang. Tapi punna nia chat na anggotaya, adakah? Iya, di mana kok? Ada di sini 100. Oh iya, nak limpu, nah limpu. Jadi mesti de miring. Tapi iya ko anakta millau dui, Masya Allah, kalau anak kita minta uang, oh, nah, tena. Mai ko ritettanu, nah, tena doi. Ini. Istri kita mau belanja, oh, Masya Allah. Aja nah. Dui na kasi baineta, Pak Ibu di. Oh, Pak. Weh, saudaraku, cari batang. Weh. Anu nacokkong-cokkong ko rondoena anjo bainenta, namana ke mai nacokkong ni gappa to. Yang ngasih men. Iya, Masya Allah. Biasa kalau nggak ngaruh gimana? Siapa lagi ambil uangku? Tena, amur. Kok bisa dia dibeli? Di, saudaraku. Kalau bukan kita yang sadari, saudaraku, merusak itu. Ya, tapi ya, katte mami. Kipikir-pikiri ki kare. Bennengngi tapasipulungi duita silessureng. Iya. Cumanna kipa apa kan jawab bahasa Makassarana aja. Iya, punna kipagoppo-goppo tu duitta. Kira-kira le bawang ngaseng maki melli Fortuner. Iya. Bukan main, Pak, na taggentu ki punna 500 ji sabbu siallo. Di? Iya. Akkada maki tippa iya. Punna 500 ja sabbu taggentungki. Iya. Punna teai 1 juta siallo sipattang ai, nampa mi baji. Bukan main, Pak. Nah, berapa tahun ki? Coba nani pagoppo-goppo nyamalli maki Fortuner. Masya Allah. Oh iya kan, marentongi nyo dalle'na sastena na maraeng, kata memang toh pilei jalan kamaya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi nampa ne pendahuluan ne. Jadi yang saya hormati, yang saya muliakan, nampa nyo kalapasan jo. Nah, setengah jam mi. Jangan apa? Ini nasihat ini, saudaraku. Jadi saya datang ini bukan untuk berceramah. Saya hanya menceritakan pengalaman, apa yang saya lakukan, apa yang saya rasakan. Yang tu bajina punna tau leba pesantren, antama apa guru di pesantren. Tapi punna tena nalebba pesantren, apalah napau. Iya. Lalu kemudian saribattang, weh, luar biasa. Wattunta pantarang punna nganreki, tena lebbaki nantarakang. Punna rinni, nantarakang ki kokie di, mereka maretta. Punna tinroki pantarang, saribattang, tena lebbaki najaga polisi. Punna rinni, dikunci. Masya Allah. Tapi ya tongeng punna tinroki na nampa muni jo anu di rappo-rappoa. Karai. Apa itu? Maksud saya tabe ero penjaga belo e ko mubukka ero pintue aja tus. Di penjaga belo, penjaga belo, di naik penjaga belo anda nih. Oh iya, pelan-pelan ki bongkar ki nyono. Terus maki gak. Kanampe uninna nyo rappo-rappo stres maki. Di pelan-pelan ki, pelan-pelan. Dene kare de singka mama. Keluar. Masya Allah. Di, itu luar biasa. Suka dukana ya punna diterungkui tau. Ih, uninna nyo rappo-rappo. Saya di luar kalau dengar lagi bunyi begitu, kata, "Penjara ke jauh tahu," ternyata. Terus maka jadi pelan-pelan, nah, udah belum. Pelan-pelan. Masya Allah. Pantarang tena nalebaki nijaga polisi, saudaraku. Rinni, tinro baji-bajiki. Dijagaiki polisi ga. Iya. Hah? Mau ki bangun ya, alhamdulillah. Iya. Mau ki sambayang. Di sini mi tempatnya. Kita mami. Iya. Makanya di tempat ini, saudaraku, tenang ganggu ki, ero ki asikiri, tenang ganggu ki, punna pantarang ki alang ngaji. Oh, jadi napaganggu kare. Iya. Tapi punna rinni, mulai dari pagi sampai pagi lagi, tena tau ganggu ki. Bahkan gembira ji Pak Kalapas kalau mengaji ki terus. Iya. Gembira ji Pak Kalapas kalau belajar ki terus. Di sinilah tempatnya, saudara. Di luar sana tidak pernah kita buka Al-Quran. Di. Halo. Lebaki ngaji pantarang? Iya. Tidak pernah. Cinta. Makanya saya selalu sampaikan bahwa berada di tempat ini itu mulia. Punna mate ki rinni saribattang, insya Allah kita mati dalam keadaan jihad. Amin ya rabbal. Amin. Pakai mainnya Pak Kalapas. Iya. Bukan, tena nangain ceramahku jadi. Ternyata ini urusan. Iya, di, jadi saribattangku. Kalau bukan kita yang berubah diri kita, saudara. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, antama maki ronri Isra Mi'raj. Di Isra dan Mi'raj. Apa yang dimaksud dengan Isra? Neng asing. Ya. Jadi, jadi na tettuna. Ci, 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 ci. Tettu apa nih? Berarti. Nakke ne tonja tettokko rinne bunga mawar biasa riolo. Iya. Tapi mati mi akarna mami. Kasus apa gini? Ya. Kasus apa gini? Narkoba ya? Narkoba. Siapa tahu mana tak? 866. Kasus tempe. Jadi Isra apa aja? Perjalanan. Perjalanan di, perjalanan siapa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menerima perintah Allah. Masya Allah. Oh, iya. Sengaja bage-bage ne doi kan iya kipakalapas na sambeji sinom. Wah. Masya Allah. Iya. Jadi sengaja saweran loa. Jadi hitung-hitung sedekah buat saudaraku. Luar biasa, Pak. Inyo punani ansari ki doi, wattungku lalang ri Ruteng, punani ansari ki doi, 20 sabbu. Wuh. Alhamdulillah. Malli ki seddi kaluru. Nyobi ki seddi pende, ini inyo pabalu kaluru ni kane pende ri Ruteng. Ende. Oh, niat dek. Batangang, limacca. 5 sabbu ni balli kan. Ya, 15.000 ni boli-boli ki untuk sudah makan siang. Sudah seddi makan malam. Weh, batangan, nai pabalu kaluru batangan ini. Iya. Wajina tong itu punna lepa maki nganre. Satu batang, Rong. Masya Allah. Di, Pak Haji. Jadi, subhanalladzi, ngaji maki rong, ngaji maki rong, di. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Nakana kareng Allah Ta'ala, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, yang dimaksud Isra itu dalam istilah bahasa adalah berjalan di waktu, jari nai-nai jappa bangngi, Isra arenna tu. Jari punna nia, ayo lama jamre. Masya Allah. Pokoknya yang berjalan di waktu malam, naik-naik jappa di waktu malam, Isra arenna tu. Laki mai ko, Bang? Isra. Ya mau aku tanangi. Iya. Berjalan di waktu malam, itu menurut bahasa. Iya. Allah memperjalankan hambanya. Siapa yang beliau perjalankan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa diperjalankan? Waktu itu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihibur oleh Allah. Ngapa na dihiburi Nabitta? Nasaba? Nengasengi. Angapa na dihiburi Nabitta ri kareng Allah Ta'ala njo wattu? Iya? Iya. Pasti ustazan ne, kaja nesseng. Oh, gurunna ne kapang anre lapas kah? Oh. Mate bainenna njo Nabitta njo wattu. Iya. Mate bainenna Nabitta yang sudah 25 tahun bersama dengan beliau, yang namanya Siti Khadijah. Itulah yang membuat Rasulullah bersedih. Iya. Jari njo Nabitta njo, saking nangainna njo katte bainenna, luar biasa masin njo nyawana njo wattunna mate kodong bainenna. Tapi kira-kira katte sariwatang punna mate bainetta? Hah? Punna mate bainetta, masih tu nyata. Pasti nyawata punna mate. Masya Allah. Iyanyo Nabitta mate bainenna sampai beliau bersedih, akhirnya masuk ke Ka'bah. Di sisi Ka'bah itu ada Hijir Ismail. Iya. Lebang ngasih maki wettu ri Makkah, tidak apa? Tapi punna suluki mattunrinni ri lapas, naiki ri Makkah. Iya, niatkan ki di tempat ini. Iya. Bukan orang yang banyak uangnya yang berangkat ke tanah suci, saudaraku, bukan. Iya, intu tau mangea ri Makkah, tau nikio kemai ri Puang Allah Ta'ala. Jadi punna eroki nakio kareng Allah Ta'ala, tabe. Tempat ini kita bagus mintanya. Ngapai khusyuki rinni? Bagaimana caranya supaya dipanggil oleh Allah? Di sujud terakhir, wahai saudaraku. Jangan angkat kepala kita di sujud terakhir sebelum bermohon kepada Allah. Allahumma inni. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, eh Puang, alengnga dalle, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Berikan kami rezeki, ya Allah, luaskan rezeki kami, ya Allah, agar mampu berziarah di Tanah harammu, ya Allah. Mohon kepada Allah ya. Ustaz, punna tena ipabbasa Arab, Ustaz. Pabbasa Makassar ki, ullei. Ipabbasa Ogi, Ustaz, wedding. Ipabbasa Indonesia, Ustaz, bisa. Ipabbasa Inggris, Ustaz, yes. Ya kan bahasa Inggris aja, yes. Ini mani, Puang, di sujud terakhirta, mohon ki kepada Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain, Puang, berikan kami rezeki, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, ya Allah. Ustaz, engka ga maponco-ponco ini, Ustaz, engka. Napaguru kita panritata di sujud terakhirta, mohon ki saja kepada Allah, Puang, eroka mai ri Makkah. Itu yang paling pendek. Insya Allah, mudah-mudahan kita selalu minta di tempat ini, begitu kita keluar dari lapas ini, nakioki Puang Allah Ta'ala naik ri Makkah. Amin ya rabbal. Caranya itu, saudaraku. Di sujud terakhirta, tabe, di sujud terakhirta. Jangan angkat kepala sebelum bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar dipanggil ke tanah suci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyantu tau naega ri Makkah tania tau jai doe'na, tania. Tapi yang dipanggil oleh Allah. Punna eroki akkana tau jai doe'na, jari Pinrangnge, sampai balakku, tellu tingka balana, jai otona, usahana luar biasa, jai doe'na. Tenapa nawai ri Makkah sampai kunni-kunni. Ngapa, Ustaz? Cina. Kenapa gini? Oh. Jadi saudara-saudara yang dimuliakan Allah. Di situlah di Hijir Ismail. Ampana nalanggar ya. Di situlah di Hijir Ismail beliau baring-baring, tinro-tinro Nabitta. Nakana Karaeng Allah Ta'ala, "Jibril, maeko kiokang anjo kekasihku Muhammad, kiokang mai. Eroka sibuntulu." Nakana malaikat Jibril, "Siap, Puang. Perintah dilaksanakan." Naongi Jibril sebelum diberangkatkan oleh malaikat Jibril, nakana malaikat Jibril, "Dibelai jo nganunu, dadanu, dibissaiwi." Dicucilah dada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan air zamzam. Ini membuktikan bahwa sebelum kita bertemu dengan Allah harus kirong berwudu. Ini syaratnya. Iya. Makanya punna nia tau sambayang na tena ajennena, hai. Tena nassang tu sambayanna. Magi? Nasaba dena majenne. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattunna melo ipasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala ko malaikat Jibril, ibissaiwi jolo arona Nabitta. Ini mengisyaratkan bahwa sebelum kita bertemu, kita ini hambanya, ya, ko meloki siruntu Puang Allah Ta'ala, musti majenneki jolo. Ya. Ini. Perkara wudu, saudara-saudaraku, tabe di, dipabajikini bateta berwudu. Iya. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya. Punna eroko angentengangi sambayanga, maka berwudulah. Yang pertama, rukunnya wudu itu ada berapa? Ada. Ya, jago tongeng. Rukun wudu itu ada, ditambah oleh para ulama kita, yang pertama adalah niat, yang kedua adalah tartibun. Iya. Injo je ini harus tertib, dimulai dari tangan. Tapi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna eroko ngentengangi sambayanga, "Faghsilu wujuhakum," basuhlah mukamu, kata Allah. "Wa aidiyakum ilal marafiq," kan, rinni, rinni, rinni. Rinni jai salanne, deh, sari batang. "Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq." Nakana Karaeng Allah Ta'ala, dari tanganmu sampai ke sikumu. Jadi punna pakamma kenne. Jadi kalau berwuduki, saudaraku, biasa tong itu nia tau jenne pakamma janna. Ternyata kata Allah, dari tangan sampai ke siku. Dari battunrinniki saribattang, disurung ri boko. "Wa aidiyakum ilal marafiq," kata Allah. Iya. Lalu kemudian membasuh kepala. Kata Imam Syafi'i, punna nia'mo nataba tellu lawara, assami. Tiga lembar rambut kena air itu sudah sah. Iya. Lalu kemudian, wa arjulakum ilal ka'bain. Anrinni jaitongi ni salah ni katte. Punna je'neki. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari ujung kaki ini sampai ke mata kaki. Tapi katte punna je'neki, biasa kita. Kan kamma jadi? Baine itu biasa tong kamma. Ini. Babajiki ni bateta je'ne. Insya Allah punna bajiki je'neta, insya Allah itulah yang mengantarkan kita kepada kehusyukan sholat. Iya. Jadi, wattunna ero nipajappa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ternyata iyanjo Nabitta saribatang tidak langsung ke Masjidil Aqsa. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram, ipaleppangi Nabitta okko Madinah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadza makanun ya Jibril, onrong aga ya Jibril?" Makkedai Jibril, "Muhammad, assempajakki rong dua rakang. Assambayangki rong." Lebbaki sambayang Nabitta, nakana malaikat Jibril, "Muhammad, inilah yang namanya Madinah. Suatu saat engkau akan berhijrah di tempat ini." Makanya itulah sampai ada sejarahnya baginda Rasulullah berhijrah dari tanah suci Mekah ke Madinah. Dari Masjid Madinah apakah langsung ke Masjidil Aqsa? Ternyata tidak, wahai saudaraku. Tapi ipaleppangi Nabitta okko Bukit Tursina. Siapa yang kenal apa itu Bukit Tursina? Tempat apa itu Bukit Tursina? Naingasengi. Usare warna biru, naseng. Oh, iya. Jai to nassengan. Petugasanna atau warga binaan? Ini nih, ini nih. Ini jatah tota. Kasus apa ki? Perlindungan anak. Perlindungan anak. Ya, apa anak kah? Ini, ya? Tidak ada. Ya? Apa itu? Ya, apa ya? Tidak apa-apa, tenang aja. Apa yang terungku ki? Pusing. Mungkin takdir, Ustaz. Oh, waduh, iya deh. Yes. Kenapa nagaseng karena injo Bukit Tursina? Oh, masya Allah. Ini kayak rompa kelapa. Iya, saya bersedekah ini, saudaraku. Iya, aja moto masih lepa kelapa saja masih lah. Saya mulai dari start dari Pinrang, saya sudah kasih full tangki mobil. Memang saya tidak mau susahkan beliau. Iya. Iya, kalau ada, alhamdulillah. Iya, paling punna tena. Tena na ngapa-ngapa. Iya. Iya, iya, kuangka pale, alhamdulillah. Iya, pale, iya, ko de gaga, tapi de na marigaga, milo tulung atau usahakan lalo. Iya. Apa ya, masih nyawa dimuliakan Allah. Iya, takabur, Bang. Aku serius toh. Dari Madinah, ipaleppangi Nabitta ko Bukit Tursina. Iya. Di Bukit Tursina ini apa kata Rasulullah? "Ma hadza makanun ya Jibril, onrong aga tosi ya Jibril?" Makkeda Jibril, "Okko ini onroanna Nabi Musa. Kallamallahu Musa taklima, mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala." Oh. Okko toni Nabi Musa natarima kitabna, kitab Taurat. Dari Bukit Tursina apakah langsung ke Masjidil Aqsa? Ternyata tena, saribatang. Ipaleppasi Nabitta okko Baital Lahmi. Baital Lahmi itu makkutana si Nabitta, "Onrong aga tosi Jibril?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Isa alaihi salam jaji di Baital Lahmi." Dari Baital Lahmi, nappa nipatterru Nabitta okko Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa, langsung Nabitta tama okko masigie, alena mancaji imam. Diikuti oleh 24 nabi dan rasul Allah. Inilah yang mengisyaratkan bahwa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangulunna sibawa nabie. Pemimpin para nabi, kenapa? Isyaratnya di Masjidil Aqsa waktu beliau ingin Mi'raj, beliau memimpin sholat, beliau yang imam, makmumnya nabi dan rasul Allah, 24 nabi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, inilah yang dimaksud dengan Isra. Dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha, inilah yang dimaksud dengan Mi'raj. Di Masjidil Aqsa naikmi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siagang malaikat Jibril. Naik ngasengi urutanna. Langit pertama bertemu dengan Nabi. Naik ngasengi, naik ngasengi. Naik ngasengi. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yakub. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa sih. Idris alaihissalam. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Di langit keenam bertemu dengan Nabi, di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi, Nabi Adam, Isa, Yusuf, Idris, Harun, Musa, dan Ibrahim. Dari langit ketujuh, apakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung ke Sidratul Muntaha? Ternyata tena, saribatang. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti di Baitul Makmur. Apa itu Baitul Makmur? Dengasengi Baitul Makmur? Hah? Tempat jai nonton nasengan. Ustazan. Apa labu sudah deh kubun naseng-naseng. Bahaya nih ustaz kan. Guru pangaji nih pantarangan. Masya Allah. Iya pasti guru nih pantarang. Ya, itu susahnya sekarang guru. Iya. Kan ampe ni anu, anak-anak kan, "Nak, begini kok." Oh, malapor anak-anak karena sana pegang-pegang. Ini, ini, ini. Pasti begini ji kasusnya. Iya, makanya beliau menangis. Saya tahu. Iya. Seorang guru, Pak, yang notabenenya sebagai bapaknya kepada anaknya. "Weh, Nak, belajar ko baji-baji, nah, belajar ki baik-baik, nah. Kalau begini, nah." Oh, nalapor ki mana, "Mama, mama, napegang-pegang ka guruku." Ini mi pasti. Begitu ya kasusnya. Rata-rata begitu, Pak, yang kasus yang nikahna mau pelecehan anak. Apa nih pelecehan anak? Anu lompo na cadi. Pelecehan apa? Iya. Tapi nipagang-pagang nakana, "Mama, mama, napegang-pegang ka itu guruku." Oh, lapor ni anunna. Amana nakana, "Pak polisi, melecehkan anak itu guru. Napegang-pegang anakku." Padahal, masya Allah, antara guru dengan anak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, sagena tete siapa nih? Ya? Agenda sambayang? Oh, ngiru pakala pasti ada nabayarang. Kupuang ki saribattang. Nasihat pernikahan, ya, punna niakki ko nasihat pernikahan, 10 menit itu 500.000. Au, ram sulanna sami pakalam na kada mate misa. Berapa menit mi Ustaz kan cerita. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi nakana pakalaba Ustaz kecil. Baik, deh. Dari langit ketujuh, naikmi Nabitta di Baitul Makmur, belum langsung ke Sidratul Muntaha bertemu dengan Allah. Belum. Di sini dari Baitul Makmur nakana malaikat Jibril, "Muhammad, ai tena makukulle nakke naik Muhammad. Ikattemo. Kapan saya naik ya Muhammad, hancurka." Nakana Muhammad, "Jadi ikattemo Muhammad. Kapan saya melewati Baitul Makmur ini, saya akan hancur." Ndak bisa. Itulah sehingga dalam kitab Barasanji, wahai saudaraku, kita terkadang selalu baca yang dikarang oleh Muhammad Ja'far Al-Barasanji, "Anta nurun fauqa nur." Ya Muhammad, engkau adalah cahaya di atas cahaya. Punna katte Muhammad naik, tena apa-apa. Makanya dari Baitul Makmur Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa aja? Tanre Jawa? Berarti langanre mi to kanre Jawa punna kamana? Iya, sugesti. Dari Baitul Makmur naik Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha apa sudah bertemu dengan Allah? Ternyata tena pa nasigappa Puang Allah Ta'ala, tena pa. Di atas satu tingkat lagi ada yang namanya Alamul, tempat baginda Rasulullah bertemu dengan Allah, bukan Sidratul Muntaha, tapi Alamul Istawa. Anjoi mi sigappa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siagang Puang Allah Ta'ala. Apa anjo barasallanna Nabitta? Naingasengi. Jago to, itu siapa? Tapi, tanah kero, tanah kero. Kasus apa ki? Pelecehan. Perempuan. Oh, jai-jai ini kappa Jawa. Oh, mate makna. Iya. Sehat selalu. Kau tahu jai doe. Nah. Pelecehan 38 tahun. Oh, iya. Masya Allah. Istirahat ma kutanang, istirahat ma. Labu semua. Apa yang masih ada zaman dulu? Masya Allah. Jadi, tapi saribattang. Abbarasallangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata salamnya baginda Rasul bukan assalamualaikum, bukan assalamu alaika ya Allah, bukan, tapi at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Berhenti di sini. Najawabpi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Berhenti di sini. Dilanjutkan oleh baginda Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Iya, iya, taja, taja, bagaimana? Biasa saja itu siddi tanra makkada Ustaz pappisauni melo naki manre panada. Apa itu? Masya Allah. Ya. Jadi tabe saribattang deh. Angaji ki sedan. Jadi salamnya baginda Rasul, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Berhenti ki sejenak di sini. Dalam agama kita dikenal sakta, berhenti sejenak. Lalu kemudian lanjutkan, "Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Sakta lagi, berhenti sejenak. Lalu kemudian dilanjutkan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Makanya punna assambayangki saribattang, punna tahiyaki, tena kada pada ko nalellungi bokka mamang, attahiyatul barakatuh salawatut thayyibatu. Tapi potong-potong ki di sini. Kenapa? Barasallanna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Attahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Idi mani munrinna, idi mani. Okko mi, tapakanjaki apa? Cerita tarekat tawanna, de? Aja mupau-pau ya. Nah, mattelpon gambaku ko aja mupau. Attahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pabajiki rini tahiyatta saribattang. Pabajiki. Okko ini onronna sempajangnge. Ih, barasallanna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Di sinilah dialognya Allah. Itulah apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pabajiki rini ri tahiyatnu sama ngapai. Di sinilah antara saya dengan Allah Subhanahu. Pabajiki rini saribattang deh. Tiaki kena. Assalamualaikum. Oh, jangan. Anrinni maki pabajiki punna sembayang. Di. Ustaz, sengapa pale nania Ibrahim anjoi? Di, aku tanangki. Ustaz, sengapa njo nisabu ki Nabi Ibrahim njo ri laleng tahiyaka? Wattunna maero mi motere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana makkeda Allah Ta'ala, Muhammad, ammotere mako ero mi subu. Nakana karang Allah Ta'ala, bici-bici mi seppanada. Nakana karang Allah Ta'ala, he Muhammad, ammotere mako ero mi subu. Oh iya Puang, ammotere ma. Nakana karang Allah Ta'ala, anne, ole-ole nu erang ammotere Muhammad. Apa ole-ole nerang ammotere Nabitta? Sambayang. Ada berapa jumlah sholat yang beliau terima dari Allah? 50 waktu. Bukan 50 rakaat, 50 waktu. Iya meni nerang Nabitta. Nerang ammotere. Sigappani Malaikat Jibril okko onroanna malaika'e mattawafa. Baital Makmur. Nakana malaikat Jibril, "Eh Muhammad, engkani?" "Iya, engkana." "Torrewana nasaba melo di subuh." Nasengi, "Torrewana pale." Sampai Nabi kita di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Di sinilah. Apa nakana Nabi Ibrahim, "Muhammad, pole naki siruntu Puang Allah Ta'ala?" Naseng, "Pole na." "Engka ole-ole nalengi?" Naseng, "Engka, engka sempajangi." Nia sambayang na nasareanga Puang Allah Ta'ala. Siapa nasareangki Muhammad? Naseng, 50 wattunna. Makkadai Nabi Ibrahim, "Muhammad, millau tulunga Muhammad, iyako massempajangi umma'ta ya Muhammad, naillau doangang kasi akko ilaleng sempajang." Itulah sampai di tahiyat ada namanya Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? "Ya Muhammad, saya minta tolong padamu ya Muhammad. Lokko ri umma'ta tapudangi. Illau doanganga ilaleng sempajanna. Insya Allah, seperdua dari ibadahku," kata Nabi Ibrahim, "saya akan berikan kepada umatmu nanti biyaumil qiyamah." Amin ya rabbal. Natayang ngaseng maki Nabi Ibrahim saribattang untuk memberikan seperdua dari ibadah beliau yang ingin disedekahkan untuk kita semua yang selalu mendoakan Nabi Ibrahim dalam sholat. Itulah sehingga dalam tahiyat itu, "Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Makanya dalam sholat, siapa saja yang selalu mendoakan Nabi Ibrahim dalam sholatnya, maka insya Allah akan ditunggu oleh Baginda Ibrahim. Nanti biyaumil qiyamah akan diberikan sedekah oleh beliau. Nah, di situlah juga Nabi Ibrahim alaihissalam bermohon kepada Allah, "Ya Allah, meloka kasi massidekka lokko ri atatta, Puang. Apa mulai hari ini, ya Allah, sampai datangnya hari kiamatmu, saya ingin bersedekah makanan kepada hambamu, ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, maingako, de mulle panrei. Mulai hari ini engkau ingin bersedekah sampai hari kiamat, engkau tidak akan mampu, Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Saya tahu, ya Allah, saya tidak mampu, tapi saya ingin engkau berikan itu kepada aku." Masya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako iyatu elo'mu, Ibrahim, Saya panggil malaikat Jibril. Jibril! Naobbi malaikat Jibril Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, tamako laleng suruga, maeko ngalleang kaporo." Tasenni kana kaporo. Itu ni, ya? Apa? Te, nanya ni pakai C. Ya kapur. Iya. Iya, paleo. Apa? Paleo? Paleo. Eh, Jibril, maeko ngalleang paleo ri suruga. Sikarauna. Sikangkammo. Iya. Niami malaikat Jibril, nakana, "Lani apa mi nakarang Allah Ta'ala?" Eh, kareang Ibrahim. Nallemi Nabi Ibrahim, apa nakana karang Allah Ta'ala, "Ibrahim, iyantu paleoka, erang intu ri tangana tamparanga. Loko bawa ko tangana tasie, amporang iyatu kualewe, amporang iyatu kaporo iya ko tangana tasie." Itulah yang menjadi jari iyantu pajjewe, garam, apa njo bahasa Mangkasarana njo pajje ya? Ya, cella. Iyantu cella iya katte saribatta, passidekkana tu Nabi Ibrahim alaihissalam. Semua orang di dunia ini pasti menikmati garam. Apa kata Nabi Ibrahim? "Inilah sedekahku mulai hari ini sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, apa keistimewaannya itu garam, Ustaz? Ternyata garam. Halo? Iyantu cella iya saribattang. Apalagi ko makkoni, artinya senior-senior. Apa? Tapi mau garam. Bagaimana caranya, Ustaz? Tapi teai, teai cella anua, cella bubu ka, cellana cella ponto. Iya, yang kasar kah? Jari suroi keluargata, "Eh, halo, erang cella mai ri lapas ka?" Lanu apa cella ya? Ai, pokoknya erang memang mai. Mai kerjanya ponto maliang. Iya, yang kasar, saudara, yang kasar. Sebelum makan, anre jolo pajjewe, nappaki manre, nanre. Sebelum minum, yalleng jolo cella ya. Tabe, Pak. Punna eroki macca natta, insyaallah. Iya. Nah, karena para ulama kita, ya, para ulama kita memberikan pelajaran kepada kita semua, maka dia kumelo ko pamaccai anakmu sebelum makan, pamimikeng jolo pajje. Maka dia akan menyamai kecerdasannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Punna nia ero tau racungi, ha? Jadi punna nia kirimanta, gappa kade kiriman tena niassengi. Nikiu jaki, Irudi, ni kan Irudi ni. Oh, kebetulan. Ya, rinni, rinni ko. Anggappa ko. Rinni ko. Dalle nunne Rudi. Angapa nania sedikana Rudi. Oh, kasus apa ki? Itu. 303. Apa nih? Judi online. Judi online, bahayanan. Jaimi ki apa judi online, jaimi. Lema maki malli balla. Waduh. Siapa tahu nunta. 16. Cer, kasus tempe. Weh. Ai, labu sumi lega. Alhamdulillah, bagus. Iya. Habis mi, habis mi, habis mi, habis mi. Habis mi uang ah. Angapa nania ni kana Rudi, oh, kare. Akkada mokkaro de toro. Untung sere ji. Coba na lima, oh, kare, labu sumi amuru mi doi. Masya Allah. Rudi ke depan ambil kirimannya. Tena ni aseng kana naing kiringi ki anne. Tane to gaje racungi. Ah, insya Allah. Kalau mau, sebelum kita makan itu, makan dulu garam. Kenapa? Insya Allah, barakka'na pasidekkana Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau ada orang yang berniat untuk meracuni kita, saudaraku, insya Allah, barakka'na iye pajjewe. Akan dinetralisir dalam tubuh kita racun-racun. Jadi ngaleme makian. Cela. Di telepon memang mi benenu, bawakan ka garam. Tapi bawa memang mi cipir kah yang tidak dengar ini ceramahku ini hari, gappaka. Lanna sih nak kenalan ya, apa nih Cela ya? Oh, ngi kana obat kuat tu komandan. Iya, gappaka curiga sih, Dek, di. Wah, memang mi. Karena leba ki ceramah Ustaz Besti. Nakana punna Cela tu obat kuat. Tapi tea makorong nganre Cela rinni. Di, kalau nu apa tongi. Assulu paki. Iya, di. Langapa kinrinni? Enak sendiri? 501. Sebenarnya yang tu ini tarung kuat, ai, tidak ada ji masalah itu di penjara orang, Dek. Tidak ada ji masalah. Ini je. Dek? Bagaimana? Tadi? Kalau penjaranya ndak ada masalah, Pak. Iya weh, na pusing aku, biasa ku pusingi pakkala pakkaruta biasa tu nako pena. Puang, ih, melo ladda ka kasi. Makkarani pakkarutang, weh, ini ka suruh ko tarungku 501 nakko. Oh, terpaksa. Lah, lah siwe-sewe. Anu, ini ka suruh ko tarungku. Iya, weh, bajinas waktu ada pencerangan pemerintah waktu itu, maka ada bilik cinta waktu itu khusus untuk lapas di. Weh, bajina cuma nanya bilik cinta di. Wah, di. Mana 10 tahun kini tarungku, tena jeneng apa di? Coba nania ki bilik cinta ya ni. Oh, ya Allah. Iya miro sessa ki di. Ya ko tarungku, iya miro. Oh, nama batu di. Pa di mana je lakka e? Ih, na mancaji pallu butung ji. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tette 10 mi lewa. Hah? Tapi langanre ki panada. Ya, dikasih habis dulu ngaji tadi. Iya, jadi waktu ketemu dengan Nabi Ibrahim, di sinilah. Makanya Nabi Ibrahim meminta, bermohon kepada Nabi Muhammad untuk didoakan. Nangis deh Nabi tari langit ka, karena bertemu dengan Nabi Musa, anrinni mi saribatangnge. Nabi Musa, apa kata Nabi Musa, "Muhammad, pole juga siruntu Puang Allah Taala sepole na." Aga mulolongeng naseng, engka je sempajang naleng Puang Allah Taala ole-ole. Makkeda Nabi Musa, "Siapa nasareangko?" Naseng, "50 wattu." Apa nakana Nabi Musa, "Muhammad, ai, naikki ngera ri Karang Allah Taala kan ai, tena kulle najamang tu ummatta. Tena naikki. Naikki Muhammad. Umatmu tidak akan mampu melaksanakan yang 50 itu ya Muhammad. Tena ullei." Enreki, menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noi, makkeda Nabi Musa, "Siaga ni 45?" Makkeda Nabi Musa, "Enre po." Enre po millau Muhammad, de mopa nulle jama itu. Naik turun baginda Rasulullah bertemu dengan Allah, akhirnya lima mani. Makkeda Nabi Musa, "Jadi siaga ni Muhammad?" Naseng, "Lima mani." Makkeda Nabi Musa, "Enre po." Itu, itu, itu. Makkeda Nabi Musa, "Palaki se're mo, Muhammad, se're mo. Se're mo wattu." Weh, rannona tau kutua coba na se're ji wattu di. Di? Coba. Rannona tau kutua coba na se're ji. Lima lagi. Nakana Nabi Muhammad, "Ai, tena mukukulle nai Musa. Siri ma." Nakana Nabi Musa, "Muhammad, enre po, de naulle jama ummatmu tu. Umatmu tidak akan mampu melaksanakan lima waktu itu ya Muhammad. De naulle." Apa kata Nabi Muhammad? "Inilah doa saya waktu memberi salam kepada Nabi Muhammad, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ya Muhammad. Assalamu alaika ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Ri wattunna mabbarasallang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Attahiyatu, segala kehormatan kepadamu ya Allah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Apa kata Allah? "Ya Muhammad, saya sudah merahmatimu, saya sudah memberikan selamat kepadamu," kata Allah. "Upasalamako." Makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadil," apa njo? Oh, lapar nih. Ah, tunggu, tunggu mina, tunggu mina. Iya, iya, iya. Ini juga Ustaz Besti selalu lama ceramah. Tunggu mina, oh, majjallo nih. Oh, iya, iya, iya. Itu kan narempa gitu. Anggota aja pele. Hoi. Masya Allah. Iya, cedde, cedde mani, cedde mani. Makanya Nabi Musa, "Eh Muhammad, de nulle jamai ummata itu. Ummaku lagi Muhammad, maloppo badanna Muhammad, malampe umuru'na, de nulle jamai ko lima waktu itu." Enreki Muhammad illaui siddi na okko Puang Allah Ta'ala, makkedani Muhammad, "Ai taroni. Iyana ku illau ko Puang Allah Ta'ala. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, aja na naiya taleng asalamakeng Puang, tapi selamatkanlah mereka yang saleh dan salehah. Siapa yang dimaksud itu? Mereka yang melaksanakan sholat lima waktu itu. Jadi, ko engkaki jamai itu sempajang lima waktu, selessureng, insya Allah, maka kita sudah didoakan oleh baginda Rasulullah. Kita akan bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Makkedai Nabi Musa, "Ummakku lagi maloppo badanna Muhammad, malampe umuru'na, de nulle jamai ko lima." Apalagi ummata ya Muhammad. Alena tona dattulu. Tasai masa dattulu. Ceper. Alena tona biccu, alena tona maponco umuru'na. De nulle jamai. Terjawab hari ini saudaraku di luar sana. Maloppo badanna. Maega tattona. Siaga tomi tattona. Siaga tomi tattona. Siaga mi tattona, tatto mawarnai. Iya sennere. Engka teh. Maloppo badanna, maega tattona. Tapi de nulle massempajang. Inilah yang sudah dikhawatirkan oleh Nabi Musa waktu itu. Maka de nulle jamai Muhammad. Ih, makuttu itu umatmu. Terjawab saudara-saudara. Makanya orang yang melaksanakan sholat, insya Allah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kita sudah didoakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakama menyokap ni, dia makkutanang makanan tambai pinggan tadi. Hah? Apa? Lanjut. Sipanjang. Paresse tu panadae. Punna kadero mi tu panadae, kamma mi tu bitisiku sih. Makanja tu kan. Iya, tottonni lebbi ni sijange. Iya lagi belum tentu topa engka kuanna he. Belum tentu topa. Iya. Belum tentu topa. Magani cuma, iya kurang apa magana. Tahu. Iya. Jadi setiap saya ceramah di mana-mana, kalau saya pakai jam tangan ini, pasti saya ingat beliau. Ternyata wattunna usellei betrinna ya gagae, kubawa lo ko pasar pisse. Pak, made najokka o betrinna. Nabukka naseng, kenroki melli jam tangan e. Akkara kamagi, naseng aslinna naseng pole Jepang e. Pemberiannya alena muda. Masya Allah. Beliau setiap saya ceramah, masolo to ya palanna lo kuralina beliau. Alhamdulillah. Makanya iya kuang kamu pa puang, ale mopa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, beliau adalah kakak saya dan orang tua saya. Beliau yang mensupport saya, beliau yang membuat saya seperti ini, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, seri-seri batangku, jadi tabihi, saudara-saudaraku, jangan anggap bahwa tempat ini adalah tempat yang hina, tempat ini adalah tempat yang mulia. Ya, di. Insya Allah, saudara-saudaraku, saya doakan kita setelah keluar dari sini, di, mari-mari maki, di. Iya. Yang namanya kematian, saudaraku, aku mau totu. Jokkata, jokkata, inna lillahi wa inna ilaihi. Punna rinni ki mate saribatang mate, alhamdulillah. Tapi cuma napantarang ki mate. Sementara ki mai ngurusu barang. Talappo ki ngapai? Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi sekali lagi nih, Mudah-mudahan insyaallah napasiruntu mupi matu Puang Allah Taala, napasigampang ya Puang Allah Taala. Ya, mudah-mudahan Pak Kalapas masih undang saya. Iya. Ya, insyaallah. Aku mir mati Rita. Iya. Intinya, saudara-saudaraku, bahwa tempat ini jadikan sebagai pintu untuk berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaiki hubungan kita kepada Allah. Tabe, tabe, jadi lupai. Pesan saya untuk memasuki bulan suci Ramadan. Dek, ada dua, saudaraku. Jangan sampai bulan suci Ramadan ini kita akan kotori. Jangan. Makanya dinamakan bulan suci Ramadan, orang yang masuk bulan suci Ramadan semuanya orang yang suci. Karena kapan engkau membawa kotoran masuk ke bulan suci Ramadan, berarti engkau sudah mengotori bulan suci Ramadan itu. Kapan engkau bawa kotoran masuk ke dalam bulan suci Ramadan, saya yakin puasa kita tidak akan memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Bagaimana caranya? Yang pertama, perbaiki hubungan kita kepada Allah. Bagaimana caranya, Ustaz, memperbaiki hubungan kepada Allah? Sebentar, saudara-saudara. Biasa ngaseng jaki sempajang tahajud? Biasa ki sholat tahajud? Biasa ki bangun tengah malam? Bangun ki apa? Teh. Kencing. Punna bangun kita mea saribattang tabe. Ternyata bangun di tengah malam kencing itu alarm dari Allah. Tidak semua orang yang tidur diberikan tanda-tanda itu oleh Allah. Ternyata itu adalah, tabe, pammase pole ri Puang Allah Taala. De'na iya manenna to matinroe, yaleng wettu moto melo teme, tidak semuanya. Makanya, iya punna napabangungki Puang Allah Taala, nasaba ero kita mea, berarti itu ada sinyal yang dikirimkan oleh Allah, maka moto no kita sempajang. Jadi punna leba maki ta mea, ambil air wudu, sholat. Ah, iyana tona itu masalah, Ustaz. Nasaba iyaro ilaleng kamarae, Ustaz. Engkana tau de'na mabbaju, engkana tau. Pekkogani carana? Assempajang naki laleng, saudara. Saya pernah di dalam rutan itu, Masya Allah. Assambayang ma anne. Assambayang ma. Allah, kebetulan anjo rampikku. Tena nassaluara. Pertamana bagus di, bagus di. Sebelum kasala kututu di. Masya Allah, assambayang goyang, oh, bere-bere na kucing. Oh, ma. Oh, kanas. Assambayang bere-bere, man. Nih, pengalaman suka duka dalam rutan itu. Jaina tau, Pak. Overdosis ni waktu kamara ka. Iya. Overdosis, over, over. Pokoknya jai tau. Iya. Bayangkan ukuran berapa jadi 30 lebih ki di dalam. Iya, Masya Allah. Jadi kalau tidur-tidur mirip mama ki. Ah, kebetulan saya bangun sholat, assambayang bere-bere. Jadi, kalau bangun ki sholat, saudaraku, atau bangun ki tengah malam sebelum sholat tahajud, tabe. Ustaz, wai, de' pajani pigau sempajang tahajud, Ustaz. Ya, ko pura ki massempajang mangaribi, arega pura ki massempajang isya selessureng, usahakan ki sholat sunat taubat. Biasa ya ki sholat sunat taubat? Niatnya, usalli sunnata taubah raka'ataini lillahi. Ayo, Ustaz, de' jena ya apa bahasa Arabna, Ustaz? Ipa bahasa Indonesia ni wedding. Tama bahasa Ogi ni selessureng. Puang, elo ka massempajang toba ruang rakaat. Allah. Iya ko purani tabaca Al-Fatihah di rakaat pertama, kata Kiai Haji Abdul Somad, maka baca surah Qul ya ayyuhal ka. Di rakaat kedua pura tabaca surah Al-Fatihah, lanjut surah Al-Ikhlas, dua rakaat. Setelah memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi," angkat tangan kita. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semua dosa yang pernah dilakukan oleh anggota tubuh kita. Eh, Puang, addampengi kasi sininna dosana kasi jarikku, Puang. Eh, Puang, addampengi kasi dosana matakku, Puang. Iyana kasi matakku, Puang, we, sembarang naita kasi, Puang. Iya. Uwita tasna tauwe nasaleppang, ulellungi kasi, Puang. Iyana gara-gara iyana matakku. Jama-jamanna iya anggotae, Puang. Nih, nih, nih. Iya kan makkoro. Gara-gara mata, Pak. Coba nabuta, na de'na majjamre iye. Di, naitami tasna tauwe. Oh, masessa nakko. Iya. Jadi mohon kepada Allah, ya, Puang, addampengi kasi dosana kasi matakku. Addampengi kasi dosana kasi parimawakku, Puang. Ya Allah, semoga bisa mencium surgamu, ya Allah. No siokko timu e, Puang, addampengi kasi dosana kasi timukku kasi, Puang. Enne babaku, Puang, we, jai dudu kana-kananna, Puang. Iya. Di, Biasa sembarang napuang kodong baineku. Menangis di hadapan Allah, saudaraku. Iya. Tempat yang paling tepat untuk meneteskan air mata, wahai saudaraku, di tempat inilah yang pas. Iya. Punna kiurangi ngasemmi masalahta, kiurangi baineta kurang. Apa kurang nakanre nyo natari pantarang. Iya. Iya. Punna baineta ji kurang, masya Allah. Tapi ya, itulah takdir Allah, saudara-saudara. Makanya mohon kepada Allah, ya Allah, idi mani Puang, de kulle kasi jagai Puang, idi mani waddi jagai Puang. Iya. Isanna engkai undangangnge pole nabawa kejaksaan. Iponisi. Tapi engka to pengalamanku ko Rutan Pinrang. Engka di putusanna, naseng-nasengi putusan alena. Iya jasanna kota. Engka ni putusanmu nasang. Iya, engka ni. Bai baca naseng ai, aja nas. Boh, makkali-kali cubi nabaca. Ah, siaga je putusanmu? De nulle poi nasang. Pokokna rendah. Sisenna subui, lo te massempajang. Purani massempajang subuh to eleni, purani nabuka damboloe. Loi kocci iyaro putusanna. Departemen Agama. Oh, Pengadilan Agama. Cerai. Sisenna lisu makkada, "Siaga je pale putusanmu?" Maitu je naseng namelo musseng, aga putusan Pengadilan Agama. Masya Allah. Nappa dia bisa, karena magai wasa putusanmu, mariawa, mapa muterri, baineku cerai. Deto gaga koe, deto gaga. Deto gaga. Mohon kepada Allah, saudara. Ih, totomu itu. Aku mau tuju. Wasa makkana memang meneta. Oh, Pak, hati-hati ki, Pak, berhenti maki begitu, Pak. Ai, berhenti, berhenti, berhenti. Apa temu taukangi? Mappai. Tarung ko mango. Mateta tu kurang patua-tua ri baineta padi. De na yang kalinga kasi baineta kurang pangajaki, padahal itu bagus buat kita. Riolo. Iya makotor biasa, Pak. Sadar-sadar ki, Pak. Ih, nalaga maki polisi. Ah, sadar, sadar, sadar pada toko gaya ko tu. Tau jago je. Sisenna. Loka mala engka bampol kubali sigandeng. Bampol je pale. Makkadai ro bampole. Pabiring jolo deh, pabiring, pabiring. Iya pagandengi. Ih, pas pabiring, engka toni polisi borgol. Hehehe. Oh. Lari ni bampole makkaraka. Tawaju. Tapi alhamdulillah. Barakka'na iro wettu, masya Allah. Bottingi kasi iro wettu anggotai bottingi. Alhamdulillah saya hadiri. Ih, saya datang mengucapkan terima kasih sama beliau. Bannengi, de mupatikkanga ero wettu silessureng. Kira-kira de kussi mancaji aga kemaku. Ih, jadi makanja moto tu ku engka bampol patikkanga kini. Iya. Itu jalan Allah, saudaraku, untuk menyadarkan kita. Iya. Makanya ko suki lo kimilo dampang. Iya, deh. Istrita, Pak. Oh, sorry, Batang. Lema maki ngira minta maaf sama ibu. Leba ngaseng maki. Bisa jadi kita di penjara, saudaraku, bukan karena kasus tak bukan. Boleh jadi. Iya. Tapi karena mungkin kita berdosa sama orang tua kita. Ustaz, tena mina kita tuh aku, Ustaz. Mungkin jadi kita berdosa terhadap istri kita. Jai dosanu ri bainennu. Hei, dosanu ri bainennu. Mungkin karena kita banyak dosa terhadap istri kita. Iya. Jadi aja kasih nang kena jampangi. Oke? Iya. Tuli yaseng jago lewe. Pai je tu ko narkoba jama tuli yaseng jago lewe. Di? Hah, pokokna ya pai. Pokokna de je ka jampangi itikka. Halo, Oma, itikka nga. Akko karo biasa ya, akko na kantor polisi. Isita toni HP-ku, makkedai polisi. Mussegana uro na bene makkeda iya, komandan. Halo, Oma, itikkenga. Pajai jago. Jadi, tabe silessureng tasadari manenni, di, tasadari. Purani, iya pura toni jago. Angkana wedding curita, di. Iya, iya ko purani. Iya. Keluar, insya Allah berbuat yang lebih baik lagi, saudara. Amin ya rabbal alamin. Makkoni ro kapang ala siparang-arangang, aja nako makkadai tambai piga to, de. Yang jelas melo daki manre beppa. Iya. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami terlalu banyak menzalimi diri kami, ya Allah. Kami terlalu banyak bermaksiat kepada-Mu, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa kepada kedua orang tua kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa kepada anak-anak kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa terhadap istri kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing keluarga kami, ya Allah. Jadikan keluarga kami keluarga yang baik-baik, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing kami selalu, ya Allah. Saudara-saudara kami yang ada di Lapas Kelas 2 Maros ini, ya Allah. Kami mohon pada-Mu, ya Allah, bimbing mereka, ya Allah, ke jalan agama-Mu, ya Allah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, ya Tuhan kami yang membolak-balikkan hati manusia, balikkan hatinya saudara-saudara kami, ya Allah, agar mereka taat kepada-Mu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, ringankanlah kaki ini untuk melangkah melaksanakan perintah-perintah-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ringankan hati ini untuk selalu beribadah kepada-Mu, ya Allah. Bimbing kami selalu, ya Allah. Bimbing kami selalu, ya Allah. Bukakanlah hidayah-Mu kepada hamba-hamba-Mu ini, ya Allah, yang penuh dengan dosa, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah rahmat-Mu, pertolongan-Mu kepada saudara-saudara kami yang ada di lapas ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing kami selalu ke jalan agama-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Orang tua kami yang telah kembali ke hadirat-Mu, ya Allah, yang saat ini tidur sendiri di alam kuburnya, ya Allah. Kami belum sempat membahagiakannya, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa kepadanya, ya Allah. Puang, de' tu nangka kasi ko pedulikan ya ada-adanna, Puang. Lele ni tu lo kasi ri pammaseta, Puang. Mereka sudah tertidur sendiri di alam kuburnya, ya Allah. Kami belum mampu membalas jasa-jasanya, ya Allah. Hanya di tempat ini, ya Allah, kami mengirimkan doa padanya, ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunkanlah dosanya, ya Allah, yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, luaskan kuburannya, ya Allah. Tapancaji kasi kuburu'na taman-taman surga-Mu, ya Allah. Orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berikan kesehatan, ya Allah. Berikan umur yang panjang, ya Allah. Tapabbarakkai kasi sininna jama-jamanna, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Rabb, anak-anak kami, ya Allah, kami mohon pada-Mu, bimbing dia, ya Allah. Tapancaji kasi wija-wijakku, ya Allah. Tapajari korong anakku anak yang saleh dan saleha, ya Allah. Hanya Engkaulah yang mampu membimbingnya, ya Allah. Kami tidak punya daya dan kekuatan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbinglah hati istri kami, ya Allah. Berikan kesabaran terhadap keluarga kami, ya Allah. Berikan ketabahan, ya Allah, terhadap ujian yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.